Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sappoku, aga kariwatta maneng tu. Mudah-mudahan madising manekki. Amin ya rabbal alamin. Sappoku, ri lalenna wettu cinampe'e, engka siki tudang-tudang, siruntusi sibawa Tetta di Afka Turate Channel. Jaji, ri lalenna wettu desi to melo mabbicara-bicara ogi siyolo kapang, cerita lucu yarega cerita-cerita lainnae. Naikia to melo si pada magguru, melo magguru, maccueriwi yarega melo pappadawi lagunna imanna Mekkah. Nah, bangsana Imam Besar Syekh Abdurrahman As-Sudais dan juga Maher Al-Muakli. Ya, jadi diasengnge to magguru berarti de'na nappai melo niaggurui, nappai melo icoba, ya otomatis de'na pada matu ero sammenna sibawa lagunna. Tapi kita akan coba untuk berusaha pekko carana bara wedding ipappada lagunna, iyanaritu dua imam besar kita di Makkah, iyanaritu Syekh Abdurrahman As-Sudais dan juga Maher Al-Muakli. Oke, sappoku, aja na to metta makkaconcang. Langsung bawani praktekkan. Kita coba-coba belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, iyanaro nangnge sappo, sadda reppa'na Tetta. Magguru-guru pappadai lagona, yarega iramana Syekh Abdurrahman As-Sudais. Mudah-mudahan sappo, napabbarakka manekki nasaba Akorang. Insyaallah naturungiki pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya sappo, iyanaritu iramana si yarega lagu-lagunna Maher Al-Muakli. Nah, beliau juga adalah salah satu imam besar Masjidil Haram. Nah, maka dari itu, sappo, kita langsung saja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke, sappo, iyanaro nangnge baca Akoranna Tetta, magguru pappadawi lagonna yarega iramana Imam Besar Masjidil Haram, yaitu Pangulutta Syekh Abdurrahman As-Sudais dan juga Maher Al-Muakli. Ya, meskipun de'na pada dan yakin de'na pada sappo, ya, suarana dengan lagona, nekia yang terpenting bukan itu, tapi yang terpenting sappo iyanaritu sarekkoammengngiro bacaan kita tadi, Suratul Fatihah, weddingang mani mancaji asaba nassabari nanonno pammasena sibawa barakkana Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuwongetta maneng sappo. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya. Oke sappo, mappakkoniro kapang, nasaba iya mettomiro akkattana Tetta ri lalenna wettu cinampe'e, melo magguru-guru pada sibawa manekki, pada magguru, Narekko engka sappo masukan, yarega saran, ya, toki bani ko riawaro di kolom komentar, makkada, salai bateta mabbaca, yarega salai lagonna, yarega wedding mato sappo, aga sennaro, ma-request, ya. Makkada to coba-coba pappadai lagonna yanu misalna, Syekh Ani Ar-Rifai misalnya. Ya, atau niga. Nah, silakan ini mani bahas sappo. Oke, apa konro kapang milo dampeng tetta narekko ri lalenna ero nangnge bacaanna tetta, yarega ri bicaranna tetta engka tappa sala sappo. Tadampengi maraja tetta, ututuni bicarakku, nasaba ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.